Seorang anak malu karena ayahnya yang petugas damkar datang ambil rapot pakai mobil dinas lengkap dengan sirine. Semua orang datang naik motor atau mobil. Tapi ayahku, bawa pasukan dan sirine. Kayak mau nyemprot nilai jelek. Pak Darto masuk kelas bukan buat nanya nilai. Tapi kayak lagi briefing kebakaran di lantai 2. Teman-temanku bilang, Rafa, ayah lo keren banget. Aku, boleh gak dia ambil rapot sambil nyamar? Nilai raportku, B aja. Tapi ayahku, masuk ranking 1 di grup WA wali murid.